ဒီနေ့ DKBC အသင်းတော်ကနေပြီးတော့ ဆရာကို ကျေးဇူးတင်ခြင်း အထိမ်းအမှတ်အနေနဲ့ ယခုအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တဲ့ သတင်းထောက် ဦးလဖိုင်ထွင်တို့ကနေပြီး ဒီအစီအစဉ်ကို ပြုလုပ်ပေးဖို့ရန် ခရစ်တော်နာမနဲ့ လှိုက်လှိုက်စွာ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Hte, Jinghpaw hkudi ga lai ni lamang hpe gaw, chyeju kaba sai, ya sha mung du shana sai hte maren, anhte nawku hpung kaw, ning mi, tsawra myit galu kaba hte rai na, sa du ap nawng ya ai, anhte kahpu kawa, Reverend Marit Hkung Awng hpe nawku hpung a malai, ja ja n dang tsun hkra, chyeju dum ai lam, hpung masha yawng a malai, ndai tingnyang na tsun shana mayu nngai, dai ni gaw, sara hpe anhte hpung masha ni hku na, wandit htum shakram ai, yawng hte htum shakram ai lamang rai sai hku re. DKBC nawku hpung hku na hkap hkalum ai lam gaw, anhte ra kadawn ai lam galaw nga na sai, yawng a gawng malai hku na, sara hpe na tawng ban ai hku re. Anhte n dum shami shala rat rai timung, tsun shut, shaga shut, sara hpe myit n pyaw wa shangun ai lam law law rai na sai, yawng a malai, ndai tingnyang kaw na sara hpe tawng ban dat mayu hku re. Matut na ya sara gaw, buga de wa na shi Hong Kong de, ndai Karai mungga hpe matut na hkat da sa wa na re. Sara, ndai hpaji hkrung na matu, anhte hpung masha ni, ja ja hkyi hpyi myit dum ya ga, nang hte sha, sara hku na mung du ang ai, ten shagu du ang ai sara kaw na, anhte DKBC nawku hpung hpe matut na naw akyu hpyi myit dum ya na hpe, agraw ai lachyum ai hku re. Nang hte sha chyeju dum yu hta, sara ning mi sa nga ai laman, anhte hpung masha ni hku na mung, dang di dang dap ai ram, sara hpe jawm daw jau, jang krum ai, tsawra ai hpung masha yawng hpe mung, nawku hpung a malai chyeju dum ai lam tsun mayu nngai. Grau nna chyeju dum mayu hta, sara ning mi sa nga ai laman, sara hpe dum nta sara jaw na, woi hkalum la ai, anhte nawku hpung a mung madu, hpu kanau, Manawng Mung Zung hpe nawku hpung a malai chyeju dum ai hku re. Sara hpe shi woi nga ten hta, anhte nawku hpung hku na n law n la rai na shi hpe jawm madi shadaw hkrum ai gaw, anhte tsun pyi, tsun na lam pyi n nga ram re, hpa majaw ta nga yang, sara hpe lu na sha na yawng, anhte hpu nau Manawng Mung Zung shi lit la na shi hparan lai wa re. Ni nawn ai ni gaw, ndai lam yawng chye ai, hpung masha ni mung chye majaw tsun dan de hku re. Dai majaw, anhte hpung a mung madu Manawng Mung Zung hpe, nawku hpung a malai mung ja ja chyeju mala nang hte sha tsun shana mayu nngai. Dai ni na lamang, ntsa lam dai ni tsun mayu hku re ya, anhte sara hpe hpung a malai, nawku hpung masha yawng a tsawra myit, shawang myit, chyeju dum ai kumla hpe ya anhte galaw mayu nngai. Dai ngut ai hpang, chyeju hte anhte hpu ga hpung up sara Reverend Marit Hkung Awng hku na, anhte hpung masha ni hpe tsam ninghtep ningra ga shaga ya na hpe jin yu nngai. Dai hpang, anhte hpu ga hpung up sara Reverend Doctor Lasuk Daw Hpawng kaw na, sara hkrung lam a matu, sara hpaji shawng lam a matu, hpung masha yawng hte na akyu hpyi tai ya na hpe lachyum yu nngai. Dai ngut ai hpang, music committee kaw na woi awn let, sara hpe shakram dat ai mahkawn ya, anhte mahkawn na hkum myit dat na re. Chyeju hte anhte tsawra hkungga ai Reverend Marit Hkung Awng hku na, nawku hpung masha ni a tsawra shawang myit kumhpa hpe, dai ten hpe, dai ten hta hkap la ya rit, ndai kumhpa hpe, anhte tsawra hkungga ai hpung a hpung tau hpaw rai nga ai, hpung tau Labya Tu Awng kaw na, chyeju hte shalai ya na hpe jin ai hku re. Matut na, hpung masha yawng a tsawra myit hte kayawp dat ai, sara hpe kumbawn dat ai, kumbawn kayawp dat ai i, ndai nampan shanghkawng hpe, nampan shabawn hpe, anhte tsawra hkungga ai kanu kana lam ai asak kaw na shalai ya na re, sara matut na hkap la ya rit. Dai gaw, hpung masha yawng a tsawra n ja n hpra, n hpa rai sai. chyeju dum ga, tsun yu ai. KBC a, OKBC masing hte maren, Buju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung kaw, laning mi sa du lu ai. Chyeju dum ga rai n tsun yang gaw, shawng nnan tawngban mayu ai. Hpung magam gun nga timung, hpung up hpung sara nga timung, mungkan shinggyim masha re majaw, tsun shut shaga shut ai lam grai nga na sai ngu. Ngai hpe gaw, ngai hpa n tsun timung, grai rai dum ai nga ma ai masha ni. Kaja wa gaw, myit masin kaw gaw, manu mana hkraw san ai she re shadu ai. Tsun mayu gaw, myi man nsam hku nna, tsun shaga hku nna, nawku hpung hpe, nanhte nu wa hpunau ni hpe, manaw manang ni hpe, tsun shut shaga shut ai, myi man nsam, madun shut kau ai ni nga na sai, mara dat ya marit, ngu na, lachyum mayu ai, ndai gaw nambat langai tawngban mayu lam rai sai. Bai na chyeju dum mayu lam hta e, ngai hpe ndai gaw e, laning mi magam sa lu kun hkra KBC a masing masa bu sa wa shaloi, hkap la ai, shara jaw ai, anhte kanu kawa, hpung up sara hte hpung kawngsi myit su kanu kawa ni, lit nga ai ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam, tsun mayu ai. Ra n rawng hkra, DKBC kaw e sa nga sai ngu na ngai hkam sha ai. Pyaw ai gaw dik sai ga re i, grai pyaw hku na nang kaw laning mi nga lu sai. Bai na, ngai hpe e, galoi mung woi hkawm woi sa, woi sha, woi pyaw re, manaw manang zawn, tinang a kahpu kawa zawn, kashu kasha zawn re, nu wa hpunau ni, manaw manang ni yawng hpe mung, langai hkrai hpe mying gang nna chyeju dum ai lam n tsun lu timung, grai chyeju dum ai, ngu na e tsun mayu re. Anhte Japan ga gaw yawng chye hte maren, aten ngu gaw kachyi sha nga ai, e. Kadai mung kadai tinang a aten kachyi sha nga ai kaw na, magam bungli kaw ahkaw ahkang hpyi hkra hkra rai nna, ngai hpe woi hkawm woi sa re majaw, woi lu woi sha re majaw, grai chyeju dum ai, ngu na e, tsun ai lam rai sai. Galoi mung yawng ngai hpe myit dum ai akyu hpyi karum ya ni yawng hpe e, ngai hte tsun shagam kanawn mazum re ni yawng hpe e, galoi mung ngai tsun ai mungga kaja tim n kaja timung, hkap la madat hkam sharang ai nu wa hpunau ni yawng hpe e, hpung masha ni yawng hpe e, grai nachying wa chyeju dum ai, ngu na e tsun mayu ai. Chyeju dum ai ga gaw, tsun ga nga yang gaw, grai galu galang tsun na lam re ai, rai timung, yawng hpe chyeju dum ai, ngu na tsun mayu ai. Anhte myit sha tsun ai, ngai hpe woi nga ai, anhte kahpu kanau Hkau Bawm Zung hpe mung chyeju dum ai, hpung ningbaw wa mung grai tsun sai. Hkau Bawm Zung hte nga na ngai grai sin pyi ai nga, shi shabrang re majaw, nta kaw shat na n shadu sha, yan seng kaw grau law sha. Dai wa she grau sin pyi ai hku rai taw nga ai. Ma mi rai timung, myit galu kaba hte, shinggyim masha ngu gaw, arau nga jang gaw, akyang grai chye hkat ai rai timung, Hkau Bawm Zung a akyang ngai pyi n chye hkra re ya du hkra. Shi grai myit galu kaba hte e, anhte rau nga, laning mi, sasana magam hta e rau sa lu majaw, chyeju dum ai, yawng hpe le, yawng hpe grai chyeju dum ai. Woi hkawm woi sa sha n rai, kumhpaw kumhpa, alu ja gumhpraw hte mung, galoi mung karum madi shadaw ya majaw mung, grai chyeju dum ai, ngu na tsun mayu ai. Nta na nye a sarama jan hte ma yan nu mung, nang chyeju dum ga tsun ra yang, an nu mung chyeju dum ai, ngu na tsun ya rit, ngu ai ya, nye kasha Japan na nayi she hkawn ai re. Nta na nye sarama jan mung Japan na nten su myit kat ni she ja taw nga ai re ai. Ngu ai dai majaw, shi mung grai myit dum ai. Nanhte nu wa ni, hpung masha ni, hpung kanu kawa ni, nawku hpung hpe grai chyeju dum ai lam tsun shalom, tsun ai shaloi, an nu mung chyeju dum ai lam tsun shalom ya rit, nga na, anhte kun hku dum nta masha ni yawng hkra, nanhte nu wa ni hpe chyeju dum ai lam dai ni, tsun mayu lam re. Ndai, anhte KBC a, OKBC masing ngu ai magam bungli byin pru wa gaw, anhte galoi mung tsun nga hte maren, Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung gaw npawt nhpang re ai. Dai majaw, du dep na ra ai ahkying aten ladaw ni law law hta mung, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a makam labau hkringhtawng nga hte maren, grau nna anhte shakut shaja sa wa na matu mung, hpung kanu kawa ni, lit nga ai ni hte hpung masha ji nban ni yawng hpe e, tsun gun jaw mayu lam re. Anhte maigan buga ginra de du wa shaloi gaw, pyaw hpa lam ni, galu kaba hpa lam ni, myit rawt hpa lam ni grai law mat wa i, kalang kalang tinang a mare kahtawng buga hpe malap wa ai, tinang hpa re hpe n dum ai ten ni mung nga wa chye ai. Bai na anhte a kashu kasha ni hpe, anhte gara hku mungkan ga ntsa kaw sa nga sa pra shangun na ngu lam ni hpe myit yu shaloi, anhte gaw npawt hkridun ngu ra. Dai majaw, ya anhte sa wa nga ga ai makam masham lam hta e, labau hkringhtawng hta e, grau nna ngang ngang kang kang rai na anhte sa wa ga. Kaning re yak hkak ai lam ni, ji nat tsa dan na agung alau ni du pru timung, anhte a makam masham kaw n nyit ai sha, KBC a makam labau hkringhtawng nga hte maren e, sa wa ga. Amyu sha ni yawng a matu galoi mung anhte myit mang ga i, nawku hpung a matu galoi mung anhte myit mang ga ngu na htet mayu ai, tsun mayu ai. Ngai manang ni hpe tsun tsun re, mare langai mi a matu sha nga yang Japan kaw sa hkra rai na bungli n galaw ra ai, ngu i. Mare langai mi a matu sha nga yang, tsang 4 hta lai na pyi laika n sharin ra, asak lu hkrung ai sha re i. Rai timung, anhte a galu kaba wa lam, anhte a chye chyang ai lam, anhte a lu sut lu su lam, anhte a magam bungli galaw lam gaw, nawku hpung a matu, amyu sha a matu, Karai Kasang a matu re ngu hpe, yawng a matu re ngu hpe myit dum nna, ngang ngang kang kang e shakut shaja sa wa ga, ngu na nanhte nu wa ni hpe lajin mayu ai lam e, tsun gun jaw mayu lam re. Ndai Sunday school sara ma, ngai myit Sunday school sara ma hpe san ai hta, ma, Yesu sumsing mungdan de lung wa na mahka sape ni hpe hpa htet da ta nga yang, sara ma tat ta nga ai. Ya dai ni ngai tat ta gaw n tsun sai le, hpa majaw nga yang, dai ni na prat gaw shakram ai ngu gaw ya magam bungli laning mi sa galaw hpe shakram ai rai nga i. Rai timung, jahkring jahkra galoi mung anhte n law htum gaw Facebook kaw hkrum nga ai rai majaw i, galoi mung anhte hkrum zup nga na lam sha rai nga ga ai ngu. Bai na, nye a sak hkrung hkawm sa lam hte sasana magam bungli a matu grai ahkyak ai gaw, Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung kaw e sa nga nga aten ladaw hta, ngai English laika ni ngai hkrai ngai hkaja lu ai aten ladaw ni law law nga ai. Dai majaw, Chyum jawng lung lu na matu entrance wa hpye shaloi awng ai, i, apyaw sha awng ai. Entrance awng ai shaloi bai shana wa ma ai. Na a myit dik hpa re English mahtai a majaw nga ai ni lawm ai, i, dai majaw, nang kaw sa nga na English, tinang hkrai tinang hkaja la, hti shaman la, ka shaman la, re akyu, i, Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a akyu rai sai, i, dai majaw ya, nang kaw na bat hpang hkawng ai shani wa, nta kaw shata mi ram nga na gaw, ya visa galaw taw nga ai, visa hkrak re hte gaw Hong Kong de jawng bai lung sa wa lu na matu, i, rai sai re, i, ndai lam ni mahkra gaw, Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a chyeju rai sai. Dai majaw, galoi mung ngai hpe mung myit dum nna akyu hpyi ya nga marit, i, ngai mung Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung ngu hpe gaw laning mi sa du da timung, malap gaw n lu na sai, hpa majaw nga yang, ndai Tuju group yin gaw ngai n du shara mung n nga sai, i, ngai n sa shara ni n nga sai, n mai sa kaw sha n woi sa rai na sai ngu na shadu ai, i, dai majaw, ya n du da shara ni gaw ngai n mai sa shara hte rai na sai, i, grai sa du sa hkawm, nu wa ni hte grai pyaw hkra rai, kanawn mazum lu sai, ngai mung galoi mung n malap na sai, i, yawng hpe grai chyeju kaba sai re. Akyu hpyi ga i. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai law. Hkrum tsup ai ten hta rai timung, bai bra hkawm sa wa lam hta rai timung, myit ru ten hta rai timung, kabu ten hta rai timung, Madu Karai Kasang hpe tsun dan lu yang, chyu sha ni myit pyaw myit dik ai. Tuju Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung hpe Madu Yesu Hkristu ngu lunghkrung ntsa hta di gaw gap da ya majaw chyeju dum ai. Nawku Hpung hpe e, sa du woi awn karum lu na matu, KBC a masing, OKBC masing hte maren, anhte nawku hpung de, anhte kabu kawa sara kaba marit bung awng hpe dat ya majaw chyeju dum ai. Laning mi magam bungli gun hpai lu sai re. Karai Kasang jaw ai ahkaw hte du lu nna, anhte kamsham ai hpung masha ni hte kanawn mazum lu ai, asak hkrung ai mungga anhte hkam la lu ai chyeju dum ai. Aten ladaw du ai hte maren ya, ndai shata 28 ya shani hpawt ni din, buga de bai nhtang wa na rai sai. Madu Karai Kasang Wa e, shi hpe e sa ya majaw chyeju dum ai. Anhte hte hkrung kanawn mazum lu majaw chyeju dum ai. TKBC nawku hpung hpe e chyeju sa gun jaw sai ngu na anhte kam saga ai. Madu Karai Kasang Wa ya ndai Japan mungdan kaw e magam bungli laning mi gun hpai ten daw hta, Ndum Chyami Nawku Hpung masha ni hku rai nna e shut hte lam mung nga na sai. Shada da, kanawn mazum ai lam hta ningra lam mung nga na sai. Galaw ang ai hpe n lu galaw dat ai, n galaw ang ai hpe galaw shut ai nga na sai. Myit mang ra ai hpe n chye myit mang ai, n myit mang ang ai hpe myit mang shut ai lam nga na sai. Tsun ang ai hpe n chye tsun ai, n tsun ang ai hpe tsun shut shaga shut ai mung nga na sai. Madu Karai Kasang Wa e, galaw ging ai hpe n lu galaw, n galaw ging ai hpe mung galaw mung, anhte yawng hta hkawk nga na saga ai. Madu Karai Kasang Wa anhte yawng hta mara hpyi nem tawng ban ai. Grau nna laksan chyeju shakawn let akyu ra hpyi mayu lam, anhte sara kaba sa du nna, kamsham ai hpung masha ni n-gun ningnan, chyeju ningnan ni lu la sai hte maren, tatut hkrang shapraw sa wa shaloi mungga hte maren, asak hkrung sa lu ga shaman ai chyeju jaw mi. Sara kaba Kumawng ya ndai TKBC kaw na 28 ya shani buga de wa rai nna e, Kanaku Du nta masha ni hte wa hkrum na re, shakawn du hpyi law. Amen. Anhte yawng grup sak let, God bless you ngu ai hkawn hpe anhte jawm shakawn nna, Mr. hpe shakawn.